Kasımhan şey. Kasımhan. Tam serios mu? Bu adam blatno его пиздёт. Ой, бля, ма. Ой, бля. Ндемс. Что там, Нурлан? Настроение алай? Керемет, өте керемет. Енді басым жатырмын, басым жиналып отыр, полный барлығы. Я, енді біз Нурлан күнде қасындамыз, жандамыз ғой. Бұлар енді-енді сонша күнден бері енді көріп отқандар бар. Бұл жаным сақал шырып отыр бұл. Өсіп отыр. 19-дан. Өсіп отыр, деш. Біз 18 емеспіз. Не, екеуің де 19 екенсіңдер. Біз 18 емеспіз. Біз 19-данбыз. Енді. Әлде. Достар, қазір туған күні басталайын жатыр. Барлығы чаймен деп жиналып жатыр. Бүгін что-то намечается, короче. Мен жақта бар. Бүгін күшті күн болайын деп тұрған сияқты. Негізі барша ертеп ұстап отқандарға рахмет айтып қояйын. Негізі көбісі білмей жатыр. Мен туған күнім түнгі 12-ден кейін, 2-ші қазан. Ертең ғой негізі, бірақ түнгі 12-ден кейін. Но енді ертең понедельник болғандықтан эфир, сондықтан белгілі себептермен бүгін ертерек бастайын деп жатырмын, ертерек тойлайын деп жатырмын деп айта кетейін. И ертеп ұстап отқандарға рахмет. Но түнгі 12-ден кейін.